desde la aparición de los medicamentos de síntesis química a partir de los años 50 del siglo pasado, que podía ser la solución de todos los problemas y sobre todo su alta eficacia, porque eran medicamentos de alta potencia, pues sí que hizo un poco que perdiéramos de vista el conocimiento y el uso, porque hasta aquel momento la farmacopea era mayoritariamente de origen natural, básicamente plantas, también alguna cosa de animales y también algún producto mineral. Pero eso empezó a cambiar ya hace algunos años a raíz de problemas con los medicamentos químicos, con una capacidad de dar efectos adversos que inevitablemente cualquier medicamento puede dar. Y además también la sociedad volvió un poco a acercarse a la naturaleza en todos los sentidos.